Amen. Reit, y darlleniad, newch chi weld gyfarwydd o cad wrth i ni ddarllen a fyddai yn sôn yn brysio gan y darn yma. Da ni'n mynd i actau 17, a da chi'n gweld ar y dechrau yma bod Paul yn sefyll ar ei draed o flaen cyngor yr Areopagus. Rwan ta, mae'n ei o'n chi wedi sefyll ar yr Areopagus yn ddiweddar, nath Arfon a Rachel anfon llun i mi o Athens pan athon nhw draw yna chydig yn ôl. A ystyr Ares, un o ddiwia Groeg ydi Ares, Duw rhyfel, yn Lladin, Duw Mawrth ydi o. Ares a Pagos ydi Bryn. So, Pagos Ares ydi Bryn y Duw Ares, neu Bryn y Duw Mawrth. Ac os da chi yn gyfarwydd â drysgol oedd yn weinidog yn America, enw i eglwys oedd Mars Hill, Ares, Pagos. A mi oedd na athronwyr ac arweinyddion gwleidyddol a chrefyddol yn dod at ei gilydd yn Athens i drafod materion y dydd. Ac yn ei plith nhw, mi oedd na athronwyr o'r enw Epicuriaid, oedd yn dilyn athronydd oedd yn byw 300 mlynedd cyn geni Iesu Grist, Epicurus. Oedden nhw ddim yn credu mewn bywyd tragwyddol a pethau felly. Oedden nhw'n credu yn y diwia yma. A yna lot o ddiwia ganddyn nhw doedd. Diwylliant Rhufain a diwylliant Groeg. Aml ddiwiaeth oedd ei dealltwriaeth nhw. Ond oedd yr Epicuriaid ddim yn credu bod y diwia yma'n busnesu'n hanes dynoliaeth. Oedden nhw'n byw bywydau ar y wahân, yn enjoio ei hunan a lladd ei gilydd a caru gilydd yn y nefoedd. Ond dim byd llawer i wneud hefo ni mewn gwirionedd ar y ddaear. A wedyn y Stoiciaid, oedden nhw yn dilyn athronydd arall oedd yn byw 300 mlynedd yn hynt. Dewch chi'n meddwl, y Stoiciaid oedd rhain yn pantheistiaid, yn meddwl bod Duw ym mhob peth, neu Duw oedd pob peth. Bod o mewn pobl, mewn anifeiliad, mewn coed, mewn dail, yn y môr. A na dyna oedd Duw. Duw ym mhob peth. Ac oedd bob dim oedd yn digwydd mewn bywyd yn ffawd. Ffawd o. Doedd na ddim rheolaeth ac oeddech chi'n gofio byw bywyd yn y ffawd yma oedd wedi ei reoli. Chydig bach o gefndir oedd ni ddarllen. Ac wrth gwrs Athen yn cael ei ystyried yn le lle oedd pobl dysgedig, oedd wedi cael addysg, oedd yn meddylia dwys ar y pryd. A dyna pam oedden nhw'n galw Bangor yn Athen y Gogledd, ydych chi'n gwybod? Athen y Gogledd, Bangor. A gasreol yna ni'r brifysgol. Dyma Paul yn sefyll ar ei draed o flaen cyngor yr Areopagus a'i hanner fel hyn. Bobl Athen, dwi'n gweld tystiolaeth ym mhob man eich bod yn bobl grefyddol iawn. Dwi wedi bod yn cerdded y gwmpas yn edrych yn ofalus ar yr hyn da chi'n ei addoli. Yng nghanol y cwbl, desio hyd i un allor oedd ar geiriau yma wedi cerfio arni. I'r Duw anhysbys. Dyma'r Duw dwi'n mynd i ddweud wrthoch chi amdano yr un da chi'n ei addoli, ond ddim yn ei nabod. Fe ydy'r Duw a wnaeth greu'r byd a phopeth sydd ynddo. Mae'n arglwydd ar y nefoedd a'r ddaear. Dydy e ddim yn byw mewn temlau sydd wedi adeiladu gan bobl, a dydy pobl ddim yn gallu rhoi unrhyw beth iddo. Does dim byd sydd arno'i angen. Y Duw yma sy'n rhoi bywyd ac anadl a phopeth arall i bawb. Fe ydy'r Duw wnaeth greu y dyn cyntaf a gwneud ohono'r holl genhedloedd gwahanol sy'n byw drwy'r byd i gyd. Mae'n penderfynu
hynny am faint fydd y cenhedloedd yna bodoli a lle'n union mae'n ffiniau daearyddol. Gwnaeth hyn i gyd mwyn iddyn nhw geisio dod o hyd iddo ac estyn allan a'i gael. A dydy ddim yn bell o ddiwrthon ni mewn gwirionedd fel dwedodd un o'ch beirdd chi. Da ni'n byw yn symud ac yn bod ynddo fe. Ac mae'n arall yn dweud, ni yw ei blant. Felly, os ydym ni blant Duw, ddylen ni ddim meddwl amdano fel rhyw ddelw o aur neu arian neu faen, sef dim byd o'n cerflun wedi ddylunio a'i greu gan grefftwr. Ydy, mae Duw wedi diystyrru'r fath ddwli yn y gorffennol. O bellach mae'n galw ar bobl ym mhob man i droi ato. Mae wedi dewis diwrnod pan fydd y byd i gyd yn cael ei farnu. Bydd y farn yna'n gwbl deg. Mae wedi dewis dyn i wneud y barnu, ac mae wedi dangos yn glir ei fod yn mynd i wneud hyn trwy ddod â'r dyn hwnnw yn ôl yn fyw ar ôl iddo farw. Pan glywon nhw am y syniad o rywun yn dod yn ôl yn fyw ar ôl marw, dyma rhai ohonyn nhw dechrau gwneud sport, ond meddai rhai eraill. Os da ni'n hoffi'n glywed i siarad am y pwnc hwn, rhywbryd eto. Felly dyma Paul yn mynd allan o'r cyfarfod, ond roedd rhai wedi credu beth roedd Paul yn ei ddweud a dechrau i ddilyn. Roedd hyd yn oed un oedd yn aelod o gyngor yr Areopagus, sef Dionysius, ac wraig o'r enw Damaris, a nifer o bobl eraill hefyd. A da ni'n diolch i Dduw am y iair. So, dwi'n mynd delio hefo'r adnodau yma bob yn un ag un, ond dwi eisiau cyfleu nifer o wirioneddau pwysig i chi ynglŷn â cynhaliwr a diolchgarwch a'r byd gan da ni yn byw ynddo fo, trwy ddefnyddio anerchiad Paul yn yr Areopagus. Want ar y hanes ni, fel dynoliaeth, mae yna bethau sydd wedi bod yn eithriadol o bwysig, ond dydyn nhw rwan ddim yn bwysig. Styriwch chi hwn. Chi'n cofio hwn? Oedd rhywun yn deitha ni wythnos dweitha bod oedd wedi cael gwared o'i holl casets yn ddiweddar, efo deigryn yn ei lygad. Oedd rhaid yn bwysig i ni'r un tro, oedd Oedden ni'n cael gwrando ar gerddoriaeth, oedd rhaid i ni gael chwaraewr tapia casetia yn y car mwyn agor y ffenestri yn yr haf, a blastio caneuon. Ond bellach, maen nhw'n gweld ar wahan i ati gan falle yn sain ffagan. I lle nhw bellach rhywun fath oedd yn bwysig ydy amguedd yma. Neu hwn. Os rhai o'na chi ddigon hen i gofio hwn? Enfys rhwng. Beth yw enfys? Pladur. Dwi ddigon hen, ond arddwr yn Coleg Fel y Bangor, Mr Edwards, a nath o ddysgu fi pan o'n i'n ifanc i ddefnyddio'r pladur. Ac o'na siap hyfryd ar goes y pladur. Oedd wedi gerfio chydig bach, a 2 handlen. A torri'r wael, cyn i buddiant torri'r wael. A da chi'n gwybod beth i hwn? Dwi'n meddwl, os dwi'n iawn, o fanna i fanna, ydy ystod. Mae'n dweud yr ystod. Checiwch eich geiriadur, gwrach bod hi'n anghywir. Ydy hwnna. A gwaith sydd yn cael ei dorri. Da chi'n gallu gweld nifer ohonyn nhw bellach yn amgueddfa Llanffagan. O'n i bai bod yna un yn garej o Lewis. Ti'n di gadw o. Chi'n cofio rhaid? Floppy disks o rhaid. Mae gennau fi o'r rhaid yn yr atig. Mae'n ymchwil PhD fi ar rhaid. Amstrad 8512. Mae'r amstrad yn yr atig rhag ofn. Dwi'n gwybod sy'n gweithio.
Ond oedden nhw'n hanfodol i'r cyfrifiaduron a gwybodaeth y llywodraeth a gwybodaeth yn cael ei cadw ar floppy disks. Bellach, da ni ddim yn defnyddio nhw. Maen nhw yn amgueddfa sanctfagan. Mae rhai o rhain dal o gwmpas, mae'n ein yn parc yr has, o'r llyfrgell bach ydi o erbyn hyn. Ond am gyfnod o bywyda ni, mi oedd rhain yn holl bwysig. Cios dal y sarn di hwn gyda llaw. Os da chi'n cofio can enwog, da mi ddiwen. Oedd nhw'n hanfodol. Chi'n cofio? Reverse charges, please. Rhaid dwy geiniog i mewn i cinio cyn hynny. A oedd rhaid chi ffidio telefons os oedd ac eisiau cysylltu efo pobl. Ac felly mi oedd yna filodd ohonyn nhw. A mae yna filodd llai erbyn hyn oherwydd mobile phones. Di'r rhain ddim yn hanfodol ddim mwy. Ac felly mae hwn yn cael ei osod yn amgueddfa sanctfagan. Mae yna bethau oedd yn hanfodol sydd wedi peidio a bod yn hanfodol. Ond mi ddod chi, mae mwyafrif poblogaeth Cymru erbyn hyn yn edrych yn yr un ffordd ar Dduw a Christnogaeth, a Caddoliad, a Beibl. Mae'n meddwl, oedden nhw dda yn y cyfnod tywyll yna, pan oedd pobl Cymru yn ofergoelus ac yn chwilio am Dduw i lenwi'r bylcha hynny oedden nhw'n teimlo yn ei dealltwriaeth, fel mell a thranna o Dduw yn flin, ac felly oedden nhw'n cymhwyso y storm i ryw dduw yn rhywle. O bellach, da ni'n gwybod na gwynt oer a gwynt boeth cyfarfod a'i gilydd ydi mell a thranna. Ac felly, da ni'n angen Dduw i esbonio'r pethau. Felly, da ni'n rhoi Dduw yn amgueddfa sanctfagan. Efo'r taclau eraill sy'n ddiwerth erbyn hyn. Mae pobl Cymru canran uchel ohonyn nhw'n dweud, da ni wedi datblygu, da ni'n gallach, da ni'n ddwysach, na god yn cyndeidiau nhw, bod nhw angen y capeli yma ym mhob ardal mwyn addoli'r Duw yma sydd o ddim gwerth erbyn hyn. Da ni'n angen nhw. Mae ganddo ni'n difyrwch, ganddo ni'n prysurdeb, ganddo ni'n llwyth o weithgareddau sydd lot fwy difyr na'r peth crefydd a Christnogaeth a Duw a canu emyna a chapeli a Beibl ac yn y blaen. Rwan ta, da ni yn hyfnod y cynheuaf a'r diolchgarwch, a mae werth i ni atgoffa'n hunan o yr hyn wnaeth Paul pan oedd y gyfarfod sefyllfa debyg lle oedd pobl yn dweud, o, da ni'n mynd adnabod Duw ddim mwy. Mae pobl Cymru'n dweud, da ni'n angen Duw ddim mwy. Da ni'n mynd adnabod y Duw da chi fel Cristnogion yn ei addoli ac yn ei gyflwyno ac yn ei wasanaethu yn gwlad ni. Fe aeth o i Athen ac aeth o'r i ben ei hun, oedd o'n ddewr iawn, a sefyll o flaen yr arweinyddion mae i gyd ar y graig fawr yma, oherwydd i bod nhw hefo diddordeb mewn pethau newydd. A mae be ddiwedodd Paul yn taflu goleuni ac agweddau pwysig o'r ffydd Gristnogol, sy'n siarad hefo sefyllfa Cristnogion Cymru ar hyn o bryd. Chi'n gweld y geiriau cyntaf eto yn y fan yma. Dyma Paul yn sefyll ar ei draed o flaen cyngor yr Areopagus a'i hannerch fel hyn. Bobl Athen, dwi'n gweld tystiolaeth ym mhob man i'ch bod chi'n bobl grefyddol iawn. Dwi wedi bod yn cerdded y gwmpas yn edrych yn ofalus ar yr hyn da chi'n ei addoli. Yng nghanol y cwbl desi o hyd i un allor o ddar geiriau yma wedi cerfio arni. I'r Duw anhysbys. I'r Duw da chi ddim yn ei adnabod. A dyma dwi'n ei gyhoeddi a'i rannu hefo chi, medda Paul. A mae Paul yn cute iawn oherwydd da ni wedi cael pregethau ganddo fo lle oedd yn siarad hefo Iddewon.
A da ni wedi cael Pedr yn pregethu. A maen nhw'n cychwyn efo'r Hen Testament, a maen nhw'n cychwyn efo proffwydi a da chi wybod, hanes yr Iddewon. Ond y fama, doedd yr Atheniaid ddim yn gwybod am Hen Testament, nag Abraham, Isaac a Jacob, na be oedd yn yr Hen Testament. So, mae Paul yn addasu negas ac yn dweud, sut fedra i gyflwyno newyddion da ni Iesu Grist i'r bobl yma sydd yn gwybod unrhyw beth am y cefndir. Ac wrth gwrs, oedd o'n teithio gwmpas yn pregethu ac oedd honno'n nodwedd o honna ni tro, fel ymneilltuwyr yng Nghymru. Oedd gweinidogion yn mynd ar deithiau pregethu o amgylch Cymru a Lloegr annog pobl i gredu yn Iesu Grist. Deddf Teulu'r Efengil, pryd oedd i 1662, oedd na bregethwyr yn teithio o amgylch efo'r newyddion da. John Elias o Fôn, mynd ar deithiau pregethu drwy Gymru gyfan. Annibynwyr fel David Williams, troi Rhywdalar wrth ymwyl Llanwrty, teithio gwmpas yn pregethu. Azaria Shadrach yn y gogledd, teithio yn pregethu ac annog bobl i gredu. Christmas Evans stepio lawr yma yng Nghaerdydd am dipyn. A be oedd nhw'n wneud oedd copio be oedd yn digwydd yn y Testament Newydd, a Paul yn teithio ac yn rhannu y newyddion da am Iesu ac yn annog pobl i ddod. Ac yma yn Athen, mae o'n sôn am y Duw anhysbys. Y Duw da chi ddim yn nabod, dyma dwi'n sôn amdano fo. Ac mor berthnasol ydy hynny i sefyllfa Cymru heddiw. Mae 90% neu fod yn hael o bobl Cymru yn gwrthod ffydd yn had yr arglwydd Iesu Grist. Ydyw nad ydyn nhw yn ei adnabod, da ni eisiau rannu hefo nhw. Rwan ta, dwi am sôn am Duw y Crëwr i ddechrau, oherwydd fanna mae Paul yn cychwyn. Y Duw da chi ddim yn ei adnabod, mae o yn grëwr. Fe ydy'r Duw naeth greu'r byd a phopeth sydd ynddo, mae'n arglwydd ar nefoedd a'r ddaear. Dydy o ddim yn byw mewn teimlau sydd wedi hardeiladu gan bobl, a dydy pobl ddim yn gallu rhoi unrhyw beth iddo. Does dim byd sydd arno ei angen. Y Duw yma sy'n rhoi bywyd ac anadl a popeth i bawb. Felly, mae'n cychwyn hefo'r cysyniad syml fod y Duw nad ydyn nhw'n adnabod yn grëwr bob dim. Y ddeiar, y bydysawd, cyfanfydd, y galeithau, y ser, yr hael, pob sail. Da chi wedi gweld y web Elis, yr lluniau o'r web Elis, mae o'n syfrdanol. Bod Duw yn gyfrifol am hwn fel crëwr. Hynny yw, na hapadamwain ydy'r rheswm am yn bodolaeth ni. A mae cydnabod Duw fel crëwr yn golygu pethau eraill hefyd. Os ydy fama wedi cael ei greu gan Dduw llawn cariad, mae'r cread yn sbesial. Mae Malcolm yn sôn am greadigaeth yn doedd a dinistrio'r greadigaeth. Nid canlyniad damwain cemegol ydy'r ddaear, ond mae Duw wedi rhoi bodolaeth iddo fo. Felly, creadigaeth Duw ydy hwn. Byd natur Duw ydy hwn. Nid canlyniad damwain. Felly, mae cychwyn efo Duw y crëwr yn golygu pethau ychwanegol. A mae'n pwysleisio yn y darn yma. Da chi'n gallu cyfyngu Duw i ddelw, da chi'n ei gerfio, da chi'n gallu cyfyngu Duw i deml, lle da chi yn addoli, oherwydd mae Duw yn llond pob lle. Nid na Duw ydy pob peth, ond mae Duw yn bresennol ym mhob peth, sydd yn wahanol. Llond pob lle, presennol ym mhob man. Ac wrth gwrs, gan bod Duw wedi creu y greadigaeth, mae o'n Dduw hael sydd yn dod â bendithion i ni drwy ei greadigaeth.
Mae'r bwyd da ni'n bita yn ganlyniad i heilioni Duw. A'r pwyslais mawr ydy un Duw sydd, nid lot o dduwiau. Mi oedd Paul yn dod o gefndir Iddewig, un dduwiaeth, monotheist, ac oedd o'n mynd i Athens, lle oedd yn y dweud bod yna fwy o dduwiau. 10,000 o bobl meddwl nhw oedd yn byw yn Athens bryd yma. Ac oedd yn dweud bod yna fwy o dduwiau na 10,000 yna. Oedd nhw'n bob man allor delwa lluniau o dduwiau. Oedd Duw yn dweud na un Duw sydd nid lot o dduwiau. Fydda ni dweud, di hynny ddim yn wir ddim yn ydy, oherwydd y diwiau ni ydy beth da ni'n rhoi yn bywyd, a'n hegni, a'n hadnoddau i'w wasanaethu. A dim ond un Duw sydd yn heiddi hynny, sef Tad yr Arglwydd Iesu Grist, yr unig wir a bywiol Dduw. Crëwr wedyn mae'n sôn bod Duw yn gynhaliwr, yn cynnal y greadigaeth, y Duw yma sy'n rhoi bywyd ac anadl a phopeth arall i bawb. Fe ydy Duw wnaeth greu y dyn cyntaf ac wneud ohono'r holl genhedloedd gwahanol sy'n byw drwy'r byd i gyd. Felly mae Duw yn cynnal ni hefyd. A un peth pwysig am gyfnod diolchgarwch ydy bod gynnon ni rhywun i ddiolch iddo fo am fywyd, am yr anoddau da ni'n derbyn, am bryd o bwyd, am ddiod da ni'n yfad, am deulu sydd o'n cwmpas ni, am wlad i fyw ynddi, am doewch yn penna ni. Duw sydd yn cynnal ni, a drwy'r greadigaeth, a gwaith pobl o fewn i'r greadigaeth, da ni'n cael yr holl fendithion rhyfeddol yma. A mae cyfnod cynniaf a diolchgarwch yn dweud, diolchwch i'r Crëwr. Pidiwch a syrthio i'w dywyllwch diflas lle da chi'n meddwl, os na neb i ddiolch am ddim byd. A mae hynny'n digwydd i bobl sydd ddim yn credu yn yw. Cos does na ddim ystyr, sgennyn nhw neb i ddiolch iddo fo wrth sefyll yn gwylio machlud hael yn Abererw. Neb! Mae o'n neis iawn. Ond da ni fel Cristnogion yn gallu dweud, arglwydd, mae hwn yn fendigedig, mae hwn yn rhyfeddol, mae hwn yn ysblennydd, a dwi'n diolch i ti fy Nghrëwr, oherwydd fod ti mor hael tuag ata fi. Felly mae cydnabod Crëwr yn y lle cyntaf yn dod â gwefr i'n bywydau ni, yn syml. Bo chi'n codi yn y bore a dweud, wel dwi'n cael diwrnod arall i'n y Crëwr. A dwi'n diolch iddo fo am... A byddai'n meddwl yn aml yn dweud bywyd ac anadl oll. Diolch adrwydd, dwi wedi cael anadl arall. Bob anadl sydd yn dod i'ch ysgyfaint chi, mae o'n rodd gan Dduw. Bob anadl. Y Crëwr dwyfol sydd yn cynnal dynoliaeth a'r cread a'r bydysawd drwy ei allu a'i nerth a'i air. Dyma yw'r Duw y mae Paul yn sôn amdano. Tristwch ydy bod Cenedl Cymru bellach ddim yn diolch i'r arglwydd. Dyn nhw ddim yn gallu llawenhau yn heilioni Duw. Oherwydd mae'r ffrwyth a'r cread yn destun llawenydd ar ei drigareddau yr ydym oll yn byw, gan hynny dewch a llawenhewch, can sta yw Duw. Ble mae'r llawenydd yng Nghymru heddiw? Ble mae'r diolch yng Nghymru heddiw? Mae o wedi diflannu. A mae ochr yn ochr a ffladur yn amgueddfa sain ffacan. Beth arall ynglyn â Duw y Crëwr a Duw y Cynhaliwr ydy bod o'n rhoi adnoddau'r byd i'n gofal ni ac yn dweud defnyddiwch rheina'n doeth ac yn gall. Gai rannu adnodd efo chi o Leviticus ar ôl.
Na ni hepgor o'r gytri. Pan fyddi di'n casglu'r cynhaliwr, rhaid i ti beidio casglu'r cwbl o bob cornel o'r cae. A ffaith mynd drwy'r cae yn casglu popeth sydd wedi adael ar ôl. Paid casglu'r grawnwyn sydd yn wynllan i gyd. A ffaith mynd trwy'r wynllan i casglu'r ffwrwyth sydd wedi disgyn ar lawr. Rhaid i ti adael peth i bobl glawdd ac i'r rhai sydd ddim yn bobl Israel. Felly wrth dderbyn bendithion Duw, da ni'n ystyried sut da ni'n defnyddio'r rhain. A mae Duw yn dweud, peidiwch bod yn farus, peidiwch â bod yn hunanol, peidiwch â casglu'r gwenith i gyd yn y cae, ond gadwch gynhaliwr ar y mylon y caeau. Mwyn i bobl sydd yn dlawd dod yna a casglu o'r hyn da chi wedi gweithio amdano fo. A pan da chi'n mynd i'r wynllan, peidiwch â cymryd ffrwythau i gyd yr grawnwyn, gadwch sypiau o'r awnwyn ar yr gwynwyr. Mwyn i bobl... A mae hwn yn rhoi egwyddor sylfaenol i ni fel Cristnogion. Ynglŷn â defnyddio cyflog ac arian ac eiddo sydd ganddo ni. Bod Duw yn dweud, wrth i chi gael eich cyflog, da chi'n meddwl sut fedra i ddefnyddio hwn clod i ddiw, ac felly fel rhan o hynny, dwi fod i roi peth ohono fo i'r rhai hynny sydd mewn angen, i'r rhai sydd yn dlawd, i'r rhai sydd yn ddigartref o'n cwmpas ni. Felly rhan o cyfrifoldeb i'r Crëwr ar un sydd yn cynnal ni ydy rhannu'r adnoddau yn llawn cariad i bobl anghennus yn y byd. Mae cynabod Crëwr hefo gwirioneddau'n hlwm yno fo ar gyfer pawb ohona ni. Yn anola, fel chi falch o glywed, dwi wedi newid y penna chydig bach fel cyfer sy'n fi anfon yr e-bost dydd Iau. Nes i gael meddyliau ennill. Ar ddiwedd yr anerchiad yn Arion Pacis, ar ôl sôn am hynny gyd, y Duw da chi ddim yn adnabod, hwn ydi o. Mae Paul yn gorffen hefo Iesu Grist. Mae'n dod at Iesu Grist. Dydy o ddim digon gwybod am ddiw y Crëwr, dydy o ddim digon gwybod am ddiw y cynhaliwr, hael, caredig. Mae angen i chi ddod i'w adnabod o drwy Iesu Grist. Ydych chi'n gweld sut mae'n ciwt? Hwn di'r Duw da chi ddim yn nabod, meddwl o'r dechrau. Ac ar y diwedd mae'n dweud, mi allwch chi adnabod o drwy Iesu Grist. Oherwydd yn Iesu Grist, mae o wedi agor y drws i gyfeillgarwch a pherthynas gyda Duw y Crëwr. A pwrpas Paul yn Athens oedd cyhoeddi'r newyddion da am Iesu. Felly, os ydym ni blant Duw, dyla ni ddim meddwl amdano fel rhyfelw ail ac arian. A wedyn mae'n dod, ydy mae Duw wedi diastyru'r fath ddwlu yn y gorffennol. Ond bellach mae'n galw ar bobl ym mhob man i droi ato. Dewch i adnabod y Duw nad ydych chi yn ei adnabod. Mae wedi dewis diwrnod pan bydd y byd i gyd yn cael ei farnu, bydd y farn yn gwbl deg. Mae wedi dewis dyn, Iesu Grist i hwn, i fod yn farnwr cyfiawn. A mae wedi dangos yn glir ei fod yn mynd i wneud hyn drwy ddod ar dyn hwnnw yn ôl yn byw ar ôl iddo farw. Atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist ar ôl i farwolaeth ar y groes. Felly mae Paul yn defnyddio y dullia yma, difynnu beir y groediau, ac yn gorffen ac yn annog y bobl. Dewch i gredu yn yr arglwydd Iesu ac i adnabod y Duw byw. Y Crëwr, y Cynhaliwr a'r Ceidwad yn Iesu Grist. Er mwyn enw, Amen.